Hey guys, so I promised that I would do this video today after work. First of all, lighting imbi, but I've been trying to record this for the past 30 minutes and it but because I promised that I would post the video tonight. That's what I'm just doing right now, and I just need to reinsert disclaimers. First of all, ndihleli a toddler, and every now and again ingxolo yakhe izovakala because ayikho soundproof up and zamile usivalele erumini even ngoku so that angazovakala. And secondly, if ungumlinganiswa oyinhloko kweli bali or igama lakho liyabandakanyeka, not that I will name drop or anything, but please just know this is not to shame you, or this is not a band ndithetha ngawe on TikTok, but this is to just let abantu know that ubomi buyakwazi utshintsha, ubomi bomntu ibali lomntu liyakwazi utshintsha noba intoni that comes in your way, you understand? And this came to my mind after I had a conversation with one of my colleagues, and watsho yazi, you could actually write a book, or you could go on to a podcast like ubalise ngobomi bakho, and you could actually encourage a lot of people abaselahle ithemba. Unfortunately ke bethuna andinayo imali yobhala incwadi, and I don't know any podcast that would be interested in covering this, and for now I'll use my TikTok as my podcast. So let's get to it, ke. So mna ndikhule ndingumntana okhulela kwi-household enomama notata, and ihlobo ebendithandwa ngalo, you would have never picked up kuba those were not my biological parents. Bandithandile, and may both their souls rest in peace. Bandithandile like kakhulu, like beningalekhishi into. Yes, they didn't have zonke imali emhlabeni, but they made it a point that ndiyatya, ndiyanxiba, ndiyafana nabanye abantwana namphandle, you understand? And I will forever be grateful for that, yabo. So I grew up ndingayazi uba ndi-foster kid up until teenage years. That's when I picked up man, like ikhona into of why isurname yami different. And bear in mind mna ndisebenzisa isurname yasekhaya, like my biological family surname. So that was eyona nto yokuqala endazibuza yona, why isurname yami different, but ke ndahoya. Yeah, understand? Xa uphetheke kakuhle mos ezinye izinto uyuzithatha uzijule emveni kwakho uba it's fine wethu, as long as qhamna ndonwabile ndiphila. Yeah, understand? And I was too young. So ndaqhubekeka ke ndaphila ndiyiloo ntombi iphetheke kakuhle kokwayo and everything. Fortunately umama wasweleka, I was doing grade 11, and izinto, they started taking a sharp curve. That's when I started feeling bad. Ntombazana awunayo ifamily, like you are all alone, yabo. Like I felt it. I felt indawo kamama like akekho, and utata wam ngelaa xesha had already moved to Eastern Cape. So dasheka with, because my parents separated, I think I was 13 or 14, baye separator, and utata wayehlala ezilalini, umama washeka pick up. So njengoba sihlela pick up nomama nje, umama wagula and wasweleka. Happened so quick. Wasweleka umama, and usweleka kwakhe wangcwatywa, and utata zange bamxelele ba umama uswelekile. After iswelekile umama ke, things started changing, obviously. Like andizothi ndaphatheka kakubi, because yayingayonto ba uphatheke kakubi, but you could feel man ba kuhlukile, like it's no longer the same impatho, yabo. And I felt out of place, honestly, like ndendaziva ba andingowalapha, yabo, because that time I had already known ba andingowaphana. So that's when I started feeling andingowalapha, ukubona, like you could see ba, because obviously bakhona like i-cousins zami endikhula nazo, you could see man impatho towards bona like ihlukile kunale yam, ukubona. It hurt me so much, and ndifuna uxoka iqhela undikhathaza kakhulu into yoba like ndiphatheke kanjeyana. Okay, life waqhubekeka, ndagqiba isikolo, I started working. I tried going to varsity, but yafeyila naleyo. And then I started working, and uqala kwam usebenza ndaphuma ndahamba ndiyozihlalela because I just could not take it anymore. So kwaba yiloo nto ke ba ndiyaziphilela nje emhlabeni kaThixo. Like I would envy abantu abaneefamily ezinkulu, or abantu that can have umama notata okanye umama or sister, those things. And I always imagined how it would feel for uba ndidibane neyam ifamily, yabo. Like ndandiqhela ubukela ukhumbula ekhaya, ndibona aba bantu bakhalayo phaa, ndiqonde yho inoba nam ndinganje. There's that page on Facebook, ndicela uncedo nantsi into yanditya, something like that. I used to read khona izitori phaa ezithanda ubhalwa ngabantu bekhangela ifamily yabo.
I think I actually once wrote to that page, but azange bayibona i-DM yam and azange bandiphendule, because nama was like, sana kukhangele mhlambi family yakho iphila soft life somewhere and wena uyangcungcutheka up. And I don't even think it was about imali or like, you know, it was just a matter of ingaske ndibazi, like I just want that sense of belonging. Yabo, ndiyathanda uthandwa because nam ndiyathanda uthanda abantu. So life continued, Pangela and all of that. I had my child, and which is a story for another day, kwasona. I had umdanam, and after that, I think year 2024, was it 2024, 2025? 2024. Year 2024, nifumane EDM, and this DM, abulise, hi, unjani, I think you are my sister. That's what the DM said. I think you are my sister, and ndiqonde njani man, but ndibe ndiyibona isurname uba yile yam, so i-possibility inintsi, yabo. Ndiphendule fast namba, hi, akhange ndizimesishile ii-texts zakho over the weekend, because we texted across the weekend. So ndithi ndizimesishile ii-texts zakho across the weekend, so like ungubani, then sithethe ke. Ndiqonde no man, like ndiyafuna uyilandelela le nto, yabo, but at the same time ndiyoyika, what if like ndiyabiwa, like what's going on, like ndifuna uyazi uba kwenzeka ntoni. So nyani ke I go ndihambe ndiyodibana naye, and that time I told one person, I told my one friend, mamamela kwenzeka A, B and C, and ke ngoku if ikhona into, like if ndiyabiwa, I just want you to know uba ndiya endaweni ethile, yabo. So ndakhwela ke iteksi ndayofika etawuni, took an Uber to Waterfront. Ndafika Waterfront ndadibana with my sister. So it's my sister who actually DM'd me. Nyani sadibana, and incoko, like story nestori sam sadibana yasi story esi-1, you understand. Then yeah, we never did any DNA test whatsoever, because ndiyafana, like I look exactly like my mom, yabo, ndiyafana kakhulu. So bendinganidi uyenza any DNA test. So after that, after ndidibene nosis, so I met with my sister, and she told me what she knew about me, ntoni yonke la setup. And then I immediately left. I went home, and then savumelana that we're gonna meet on Wednesday with my mom. Then uzo reach out yena kumamam ba basidibane, nyani sadibana on Wednesday with my mom. Then I asked the questions like, kwenzeka ntoni, like what happened, you know. And she told me that she was young, and nyani, she was really young, because she's still young now, like umdala, but you can tell by like or maybe she was too young to have abantwana bayi-2 by then, because my sister who reached out to me is an older sister than him, and he's second born, by the way. So she's older than me, and so I had to ask questions like, what happened, yabo. And what I did not understand is that as much as you got me at a young age, even after you still managed to have other kids, and you never gave away with them, and you know, whatsoever. So ndadibana naye, wandibalisela ke ibali lakhe as to what happened. And according to what I was told mna ekhaya, is that she left me esibhedlele. I was very young. She left me esibhedlele because she could not take care of me, and the social workers reached out to my foster care mom, so that she could take care of me, obviously. Then she took care of me, and she did izinto legally, yabo, ba ayochaza ba uyandinakekela ngoku, ungumzali wami, uyigadeni yami, whatsoever, yabo, kanjalo. So yeah, that's how it unfolded. I got to meet her, and I like andifuna uxoka and say zange ndingakhathazeki, ndandikhathazekile, especially knowing that umama unabo abanye abantwana after mna. It really broke my heart, because usister wami omdala ukhuliswe ngumakhulu, which is umama kamama, and mna I was given away, and then my other siblings, emveni kwam, they bakhuliswe ngumama. So that to me was like, so ukwazela ubakhulisa bonke abanye abantwana bakho, but it was just mna lo ungakhange ukwazi umkhulisa, yabo. I don't want to make this video too long, so I'm just gonna have like different parts. So this is just part 1 of the video, and obviously after dibonile that you guys are following on the story, then I will have part 2.
Many guys, thank you so much for zonke likes, zonke comments that I got on my previous video, and I will go back and use funda kakuhle and respond to each and every one. Okay, so ndibonile a request for part 2, and I hope I answer zonke questions. If not, I'll continue making your videos answering those questions that people asked. Guys, I'm gonna make this very quick because I have to prepare for work in Elizam to say mess, and yeah. So go kulena video, I'm just gonna focus on how I found out about like I'm a foster care child. So how I found out is like the previous video I mentioned that I used surname, I use actually even Goku is surname, your biological family. So there was a red flag number 1, or Maliti, there was something that I could have picked up, but like why, but as I to be quite honest, because I couldn't. Number 2, there were social worker visiting endlini, like they would come. And yes, but like I never took note but like bazothetha nomama babuze ndinjani, how am I doing at school, and she needed to provide a proof ba ndiyapasa, like ireport wayizigcina ba ndiyapasa esikolweni, and they would check indlu ba like am I staying indlu right and kakuhle. And because they could, I think nabo babengayiboni ba okanye babeyazi ba andiyazi that I'm a foster care child, because they never ask me any questions. You know, like abantwana bakwi foster care homes, they get asked the questions like, are you okay, uhlala kakuhle, and all of that. I never got asked any of those things. My social workers would just ask me kunjani esikolweni, like goba niitshomi zakho, don't own. And I would always talk about church, mama mudenzele lena, blah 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 blah. Like I was just a happy child. So conversation up. I think they were quite good at what they did, because they never train station, so it sound, I hope I've got. So they were quite good at what they did, because I never picked up ba kuzophandwa, you know, like it's only coming down now, but actually as a visits babekade bezenza, this is for them to like i-checkups zabo, routine ba bazojonga ba right. And also guys, before I proceed, I just wanna I saw people be sitting there, see sorry and all of that. I just want to make it known that I am okay. Like I am at my happiest. Every life is not easy, but I won't lie, indeed, hey, I'm living comfortably, and as for my biological family, there are people who asked if I am in communication with them. I am in communication with Umakuram because she's still alive. I am in communication with her. I am in communication with my sister, the one who reached out, and that's it. I'm not in communication with my mom. I will do a separate video about that. That's if you guys are interested on what transpired in order for us to stop talking, because kuningi, and we ended up the city. It's okay, masiye kuthetha, because it was not doing me any justice. It was been buyisela umva qha. In fact, I was like, ndingazange ndidibane nawe, yabo. Okay, so let me get to undoqo wale video. So bensatsho ndabona nge-social work visits, but bendingazazi ngotyano. So there was another thing. It was a surname, it was social work visits, and also the social workers, whenever they would, after bezendlini, they would leave iphepha for baliswe esikolweni, and as a paper lalisenzwa nona esikolweni ndandingalifunda. Honestly, I would just take the paper, ndilise esikolweni, ndibuye nalo ndilinike umama umamalise. The first time I picked up into, I think my mom wayehambela phambili ngale nto your foster care, because she wanted to fully adopt me, but obviously like I take London. But that's what I'm thinking right now, because we went to a social worker zazosithatha endlini with imoto yabo, and then basisa a Wynberg, a court ne basifika phayana. I don't even remember kwayenzeka ntoni. I was just playing, but ndiyakhumbula basasike saya court nomama, and that was the only time sasike saya court so babini. So I wouldn't say by a part of into foster care, which is why I'm saying maybe she really wanted to adopt me, but and that's what anyway, I think when I was 13,
no, not 13. Probably 14, 15. Ndiyaxoxa mos endlini xa ndihleli indoda ndandingumntana othanda ukuxoxa ndiyathanda ufunda. So kwamaphepha endandidibana nawo sandiwathatha ndiwafunde, especially documents, yeah, because mama wayengathethi. So baqala ezi documents that time, I think it was 14 or 15. Baqala ezi documents xa ndisithi ndizifunde, hayibo kubhalwe igama mother, kubhalwe igama father, kubhalwe igama, i-location kuthiwa unknown, child ndim. Hayi man, ndiqonde njani because umother wam nanku, ufather nanku, so ngobani aba bayi-2 babhalwe phayana, yabo. And ndingambuzi umama ngale nto, but ihlale engqondweni yam uba inoba ngobani aba, like I really want to know uba kwenzeka ntoni kanye, but ndingayihoyi up until and also mama wam xa ndingamameli, like xa ndenza izinto ezingamameli mhlawumbi zothina, because zandingenakho kwangamameli uba I'm a teenager, like amakhwenkwe and stuff, because like I said zandikhonza. So ungamameli kwam would be mhlawumbi like coming back late from church. That was, if mom uthe by 6 o'clock you need to be at home, akakhathali noba ecaweni kuthiwe funeka uhlale till 7, yena kwakhe umthetho wakhe uthi apha endlini ngo-6 o'clock funeka ubulapho light isibane. So izinto ezinjalo, things like I would enjoy ecaweni so much to a point that ndiyahlala ndingabuyi. So athi mama ndidikiwe nguwe, ndiyakuthatha ndikusa kwatyeptyep ntontontonto, ndizawubiza aba bantu baqhawuza apha endlini bakuse kwatyeptyep, ndidikiwe ngawo uyohlala phaa, like izinto ezinjalo. Even then I didn't pick up anything, but it could have anything to do with my reality whatsoever. Like nje bendi right, mna bendingumntu oziphilelayo right, onwabileyo. So okay, ndabona eza documents and I was like, what's going on? But andizombuza umama because ndamoyika. Besides that, akhange andixelele and zathi bendiqoqa ntoni kwiwardrobe yakhe ukuze ndibhaqise izinto. So nope, I'm not going to do that. I kept it within me ke ba ndibone laa nto. Ixesha lahamba, I think again 2 years later, my mom never sat me down and actually said, listen, awungowam biologically. We never had that conversation where she sat me down and was like, listen, this is kwenzeka A, B and C, asingobazali bakho biologically, what. Zange yenzeka lo conversation. How I found out, ndabona kweza documents, and then umama wasweleka. Obviously I was doing grade 11. wasweleka umama because she fell sick and she passed away. So sweleka kwakhe, that's when ndaqala ubona ke ngoku izinto zitshintsha apha endlini. So kwahlalwa i-meeting ba ndizothini and all of that. Fine. After kuhlelwe i-meeting, I think a week later umama eswelekile, kukho usisi owayegcina umntana kumama. So we took her as family and like besese-close nala family yabo like kakhulu. And then athi andibize kwakhe ndiye. When I got there, she tells me that, listen, yazi umakhulu wakho uyandibalisela ke uyandibuza besisota out ii-documents zikamamakho, and uyandibuza umakhulu wakho uba did I know uba awungomntana kamamakho biologically na, wakuthatha ke-social workers. Ndiqonde hayibo like wayebalisa ngaloo nto because umama protected that ngaye wonke, so no one knew, like no one knew. Atsho naye lo sisi ba mamela ndothukile because hayibo azange mama kwayithetha nanini na, like azange waphupha nophupha ngayo ayithethe. So this is very shocking. So bese ndisitsho ke magweba no ndiyayazi because I found out like this, but azange ndambuza umama, like we never had that conversation about it. And ndandizothi xa ndimbuza laa ntoni because zandizathi ndikhala ngantoni, yabo. Then after that, after ke obviously umakhulu ated, umakhulu is umama kamama, who is my foster mom. So after ayithethile, that's ndahlala naye because obviously umama uswelekile and I don't have anyone endizohlala naye. And yazi uzibona kwami izinto baziyakhala. I remember my friends, ngeli xesha umama esesibhedlele esagula, I remember ndizawubalisa nje this part because guys, there's so many, ndinivile nithi I need to go into detail, but there's so many instances apho ndandibona khona izinto ndiqonde hayi sana ndingowalapha manyani, like andingowalapha. But I will all these instances just unfold as stories to go on. So this one time umama uyagula usesibhedlele, ndihlala ndodwa. I'm a grade 11 student, hlala ndodwa endlini. So obviously ndizo-reach out to iitshomi zam. I had all the friends then mna. Well, they're not even my friends at this point, they are my sisters. I had all. Hi guys, part 3 lona, and I'm hoping by a conclusion yelibali because hayi kuningi. So ndizobalisa about the time ndigxothwe ke ngoku ekhaya after umama eswelekile. Ndigxothwe 2023
2023. Was it no? Yes, 2023 around November. Ndixothwa nje ndine-flat endiyokhileyo apha ekhaya eback that I lost, by the way. So andisenayo laa flat because iyarentisa. The last time ndiyile phayana, I think it was last year, and ndafika irentisa, but azange ndibe ndibuza nto eninzi because bendingayelanga loo nto apho. I was looking for into ethambisa umlomo, but I can't find it. So ke ndandigxothwa 2023 nesana lam noba laline 10 months. So ukugxothwa kwethu ndigxothelwa into yoba umakhulu uhlala nomntanam apho bahlala khona. I don't even want to mention apho bahlala khona. So ndiyavuka mna every weekend because wayemthathile umntana kuye. No, wamthatha for a few weeks wohlulakala. Ebengaqali kuyenza loo nto. She used to do that. She would play with ingqondo yam. Besikwazi ungathethisani for a good 6 months, asibuyise andithethise ibengathi ngumntu lo uzokwenza izinto right, but aphinda abuyele back kundalashe engekapheli ne-3 weeks le, yabo. And it really messed up with psychological tonton yam okanye with ingqondo yam. Mentally it messed me up because zandigowa, because zandiba happy. People who are close to me bangaxelela zandiba happy. Xa iphinde walungisa izinto nam ndandiba happy. Ibengathi I know, like ukhona because I can't demand than having umzali xa unomntana, having support yomzali imnandi. But ke she played with ingqondo yam kakhulu, and qho xa ndiripota efamilini I would be told ba hayi sumhoya man, so ngathi sikyo, okay, sumhoya man, suyifake engqondweni into azenzayo. But njani ndizazifaka njani into azenzayo engqondweni kodwa ziyandikhathaza. Okay, fine. So I remember there was a time ndisemithi ndandiphangela ebusuku, zandingena u-2 emini ndiphume u-11 ebusuku, and then ndifike endlini ngebus 12, transport ayindropha ibus 12 endlini. So I would get home ndivulelwe. So kukho cousin wam obese-high school elaa xesha, was doing grade 10. So njengayifunda nje ufunda eKhayelitsha, so he needed to use ibus. And also kuthiwe ba kufuneka ndihambe ndiyothenga itikiti ibhasi ngoku ibikholwa ngamakhadi. So kuthiwe kufunwa elaa khadi so that kuzolowudwa kulo, but ke ngoku alithengiswa apha elokishini kanye kwezi ndawo kuthengelwa kuyo kulowudwa kulo. Kufuneka ndiyolithenga etown, and mna ndiphangela eParden Island, so indlela yam iyagqitha etown, ne. Ndiqonda khe akho ngxaki. Andiyazi ndaphazanyiswa yintoni ngalaa mini, but ndingagqithi ndimke endlini ndingumntu ozawubuya azothatha imali. I think kufuneka ndizothatha imali, ndibuye ndingumntu ozoyothatha imali yothenga eli khadi, but eventually like ndiphele ndimka ndingakhange ndiyoyithatha le mali. Qha engqondweni yam ndizixelele uba isuka ndinayo imali ndizalithenga ngeyam imali, then bareplace bona xa bebuyisa ile ntoka. Xa ndibuya emsebenzini, okay, no problem. Ndihambe ndiye emsebenzini. Xa ndifika etown andiyazi ndafika kusithiwa kwenzeka ntoni phaa eGolden Arrow, andiyazi kwayenzeka ntoni, but azange ndilifumane ikhadi. Ndaphangela ndabuya. Xa ndibuyayo ndifika endlini, guys, when I tell you zange ndivulelwe, ayinethi imvula iyadyodyoza. Kukho ezaa coat zazithengiswa edekini, ezaa coat zazingathi zathi njani na, it's like a fur coat, but like in there, like ezi coats brown, beige, white. And as I ndikhayela ipicture yayo ndiyifake apha kwi-comments, but ndinqabela coat. And in there like iphela phaa ezinyaweni because ndimfutshane, so iyanethwa, isindwa ngamanzi. Andavulelwa noba ndayingqongqoza inyanga nge-30 minutes. Ixesha ngubani zibhasi 12 ebusuku, andavulelwa endlini simply because azange ndibuye ndizothatha laa mali. And andifowunelwanga uba ndibuze kutheni ndingakhange ndizoyithatha imali, kwenzeke ntoni, kanye nditsho uba nam ndizawuthenga ngokwam. And zandingena-airtime yobe ndifowuna, and I thought mna engqondweni yabo bazoyicinga uba no, uzawusebenzisa imali yakhe mhlawumbi then areplace xa ebuyayo. Zange ndivulelwe. And bear in mind, it's not that akandiva umakhulu, uyandiva, undiva kakuhle, but wazixelela uba akazondivulela emnyango. Ndahamba amaphara anyuke esihla apha kule area ndihlala kuyo, ndajikela ndayoya komnye umzi umama wayevana kuwo, yabo. Xa ndifika phana ndakhwaza naphayana, ndakhwaza. Transport sekudala imkile, ndakhwaza ndade ndavulelwa phaa, bandiva ndavulelwa. Ndacela nje indawo yolala, kuthiwa mandilale phaa ekhawutshini ezantsi. Ndalala ekhawutshini.
ndavuka ekuseni ndigodola ndine-fever ndikhulelwe elo xesha ndahamba ndaya phayana ndafika xa ndifika ndaqala ndafowunelwa usister kamama oseJoburg ndimbalisela ngale nto uba and ndiyakhala ke njengoba ndiyibalisa uba like I really don't understand ndimenze ntoni because uyayazi uba ndibuya ngeli xesha emsebenzini so yinto eyenza angandivuleli endlini. Wathi xa efowunelwayo kwathiwa mna kaloku akhange ndihambe ndiyoyithatha imali for uyothenga itikiti lomntana lesikolo so that's why ndingakhange ndivulelwe ebusuku. Imagine even if yandipanisha like for uba ndingakhange ndizothatha imali ke noba bungafuni uyazi uba kwenzeke ntoni ungathi ungandivulele ebusuku ngo-12 ndihlale phandle so akacingi noba mhlawumbi noba ndilele phi because imkile itransport inoba ndizawuvulelwa ngubani zangandivulele kwaphela guys kwafuneka ndimkile. That was the first instance and then ke ngoku after that so ngokwandixothayo ke back to after ndibelekile senayo nomntana ngokwandixothayo wandixelela nje clean uba mamela ntombazana ndikufuna uphumile apha ndifuna uhambe uyokhangela ifemeli yakho ndithi kweyifinish into enawe phakathi like ingathi uyatola ndithi kwefinish into enawe phakathi ndikufuna uhambe uyokhangela ifemeli yakho azange ndixelele bani ndithini ndaveske nje ndabhala ixwebhu le-message to all the people endibaziyo efemelini like my brother ngabhalela yena which is umntana sister kamama ka-foster care mom ndambhalela imessage uba hi mamela kwenzeke A, B and C and ndimkile like I'm tired. It got to a point whereby I was emotionally drained nam like zandidiniwe ngoku ndimkayo andizazi noba ndiyaphi but ndiyahamba qha just so ndizophuma apha like I felt like at least ulife uzoba ngcono xa ndingekho phambi kwamehlo wakhe nomntanam ndamka. I won't dwell much on kwayenzeka ntoni after and you know what not, but like we were not in communication and the year after, which is 2024, this is when I met my biological mom. Udibana kwam naye, I had a lot of expectations ba kuzoba right, kuzoba mnandi, but yena kuqala biological mom wandifihla. She got to know me in January, but around September I found out my siblings emveni kwam boy 5 abandazi and ngaphezu koko akathethi ngam. I'm sure nomyeni wakhe wayengandazi, I don't know. Ndabaxelela ke like umakhulu umama yakhe and my sister ba guys sana I feel like mna ndim ndodwa ozama ufaka inyawo apha kuyo yonke lento because akandifuni lo muntu ndiyafoster ndayeka leyo. There were instances whereby I would do izinto for yena umbone uba aka-appreciate. I remember this one time okay, before ndithethe ngalena there was a time so sadibana ngoJanuary wapromise bange-15 kaFebruary ucela sihambe siye kwi-date breakfast date. I was so excited, I was over the moon. That was the only thing I was talking about bethuna ba nge-15 mna ndihamba nomama nesister yam siyotya out ndondondondondondon. She even asked us ba yeyiphi indawo ezosisebenza. Sister umsebenzi waterfront elaa xesha ndisebenza etown so ndathi town izoba right khona uspare town we can go kwaspare okanye eWimpy sitye breakfast kube mandi. Yafika i-15 usisi thumelela imessage nge-15 kusasa, hi siyaphi ke namhlanje. Wathi I'm so sorry to let you know ba asizoba sakwazi uhamba, excuse me, unezinye commitments. And that was it guys, like that was the only explanation I got and I had to be okay with it and aba okay ke nyani. After that yaba ibirthday yakhe, me being the girl that I am nako ndiyomthela cake because ngumama ngaloku eqabelele loo nto. Ndiyomthela cake for a birthday ne-drinking and then I asked my partner can you please undise ndiyodropha off ezi zinto. Sahamba sayozidropha off ezi zinto. Xa sifika wabulela umntu wahappy sahamba fine. Fast forward ibirthday yomntanam ndizothenga icake ndimbuze uba ndithenge eyiphi cake. Oh, I didn't ask actually. I was like, "Zen, pateli cake for your birthday, yomdana." What? Wenze sure please ba awuzingela cake wawuthengele yona last time. Siphathele cake embi up. Why would you say that? You could easily say mhlamba ifavorite yam yilena ndicela ungaphindi uthengele ya uthengele. Ukubona? So there was kukho nje a lot of things in between man ezazingandenzi happy. And the final straw was when she was staying with umntanam for a month. And uhlala naye umntanam for a month wohlulakala in a sense of she posted on a status what uya vacation.
wathi uyakhe vacation and njengesiyakhe vacation akatsho kum uyiposta phaa kwi-status. Mna ndiyibona kwi-status ibhale kwi-status ndisabele le nto uba xa uyakhe vacation umntana uzothini, because okum ngoku yes but for iveki elandelayo kufuneka ebuyele kuyo, so sizothini. Wathi usisi andiyazi uba uzawuthini but mna ndiyakhe vacation, I need it, ndine-depression, ndifuneka ndihambile. That's when I decided uba like akafuni uba ngumzali lo mntu. And ndamxelela naye ndathi mamela, yabona wena le nto you did, I think that time bena 20, it was last year, ne? Yes, last year. I was like, what you did 25 years ago, yile uyenzayo ngoku. I was solely futhi ngayo. Like I was solely, I was correcting actions zakho at all. Awundincumisi. And that's okay. Like akho need basi pretend ba uyafuna ndibe khona ebomini bakho and you don't want me to be ebomini bakho. Suggested we go for therapy and na apho zange azenanto ivakalayo. So I told uba asisi masiyeke mntasekhaya because iyandikhathaza mna le nto yenzekayo. I went to therapy alone and ndiray. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. Nangisezoxoxa story sokuthi wathola kanjani ukuthi she was a foster care child and how she got to know her biological family, guys, able and to think ukuthi umuntu yakhona kuhlala years without knowing ukuthi le family kahle hlala nayo akusiyi family yakhe yengadi, mhlawumbe bam-adopta. Uyabona into etinjalo nje, uhlale nebantu ungaboni, uyobona ngakudzala ukuthi hayibo labantu laba kahle abasibo or akusiyo ifamily yami, lengitala akusiyo ifamily yami yengadi, njengoba semvele sisi axoxa sakhe story. Do comment your thoughts when down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.